Hello guys, welcome to my new vlog. Ecche mui banemme pajonton. Hi so. Tara sulongor ikkini mondirottun ai gorome gorom. Fan-an saleyong. Fan-an salenei gorom hangotte AC fan saleyong. Tara sulongor ikkini mui. Tar pijedi pajonton mane ecche bile somajje ebak amar. Somajje unore invite gocche. Te senotte mui ikkini ecchongor loge loge ton ranibar, mane pajon ton ranibar ducchonge. Suli bocche no janongotte taragun. Ei se pariba tumi. Igun mo bucche toge anne gudi mon ekku. Taragun ei so. Tara do ene bej mije no dim, tara bej mije dile sonni. Ecche mui banangotte Chakmadi vlog-ko. Hindidi no banem ecche mui. Sara ole tomare mui aro degem. Ebo sara noi. Ebo te mui sulongor. Ton pat, tonani hudongor. Hudi porele te degem aro mui. Gai gai video baneye do. Senotte mane mui bekkan full guri complete guri dege nw parim. Heye aro mamara mejei dim, hola mejei dim, te aro mulo mejei dim, te aro alu mejei dim, aluyot mane sigon sigon alu agon. Tar pisot aro heye borna sak, borna sakkani ene side oye ekkena jo mejei dim. Borna sakkani dile sangadik sot oi, tumi sot poni no po. Mui ole balok balok balokkoman sot pang ene. Aro eyeni se pariba, horobigun agon, hobi age, tar pisot ye papor age, papor bangei dim hakkene. Eye se pare bej nei ene. Bej nei. Aa siyani hudi huda dim ai. Sara ole te tomare degem. Hattolo dikkoni no dego, tomare degang mui hattolo, ye hattolo. Sigon hattolo. Igun bile aro 20 tenga, 30 tenga bejonde hattolun, sangadik dam. Mulo hudongor mui. Aa, taragun hudim. Ecche somajje ebak, ecche te manuj ebakke bile ama gorot. Helleyo manuj no on. Helleyo bohut hom, helleyo ekka guri rannonge ale pajonton. Manuj bej no on hini. Ecche te ebakke. Ecche mui mondirottun jei jai ecchongoi. Ta gorome gorom rani dido, rani didim ai hakke bile ebak manuchun somajjegun bera. Ei sengotte mane jadi jadi gora pore. Tomare bekkunore invite gorongor somajje lok, friend lok. Bijut berogi. Invite gorongor tomare. Bijut bera eccho. Hakkon hakkede bekkan complete ole te degem aro de. Finally ikkine sara oye hudi hudai aro ranibar bagi age. Ikkine rani mui jugulem. To banangor mui ikkine pat age se pariba. Sot obo ni no obo ekka comment goccho. Iye so. Dorale ekka sot obode do puro iye so. Odorali. Egun bile Biju hacchonde ekka sode puro line line bucchonde. Ekka so Biju hacchonde ekko at bon guri age. Biju hacchonde ailo. Ei iyani bile pajonton nigiledi lakke. Angor ira lamba. Angor man meje donne iyot serep. Angor man meje donne. Oh. Igun bile rasgulla. Te iyot Sprite. Te iyot ye angor man meje donne iyot. Ui ek dagi hadon. Hade. Ei indi hadon. Ek dagi. Sittun no hej mama. Rubi dai hure. Na, na, ese. Ekkono, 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 ekkono. Eh? Ekkono, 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 ekkono. Biju hera oi. Bijut iye sogoror abile nigile donde. O, ere, ei jini ona paribo de. Ei, ei, bebe, jibile huro homma ma sogoror ado. Sogoror, sogoror. Pole hoda se, na, iyo, pet pole hoda se, pet pole hoda se. Iya, coba itu. Pet pole hoda. Pet pole hoda. Aro hi ani der si? Sprite bile ani dotte. Ami biar hadi na. Ami do helle hena be, helle hena be, te, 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 te.